Bonjour, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. C'est un peu la tout grâce sur Angry Birds Star Wars. Là, qu'est-ce que envie. C'est un peu bas. J'ai mis. Voilà. Vous voyez cette icône, le jeu sur notre progression. Voilà. Nul. Bon j'ai déjà fait ce jeu pas en entier, mais là je recommençais sur YouTube. Je vais pas changer de perso, je le sens. Oula. Waouh. Ok. Je sais même pas quand tu me parles, quoi. Ça sert à rien. Ah si, ça va. Aïe. Ok. Waouh. Oui, Oh, une nouvelle. Ok.
Voilà. Une étoile. Ouais. Et il y a aussi les faucons. Pas les faucons, le faucon Millennium plutôt. Pour ceux qui connaissent le jeu, un peu. Voilà, c'était nul. Ouh, j'ai fait mourir. Thématique. Voilà. Voilà. C'est bientôt fini. Quoi? Oh. Et voilà. Ils sont faciles. Oula. Voilà. Terminé. Vous me dites, je pense, vous inquiétez pas, il n'y aura pas que ça sur la chaîne. Oula. Nul. Voilà. Et je pense qu'on va s'arrêter là pour aujourd'hui. J'espère que vous avez apprécié la vidéo. Bah, au revoir. Voilà, c'est terminé.